Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 27 Mars. Bann gran tit pour konmanse. Minis responsab pour Finans i dir retar pour ganny en lagreman ant bann diferan partner an sa ki konsern proze Danm La Gougue in deza kout pei 23 milyon roupi. E touzour dan Lasanble Nasyonal, Lasanble in anvoy deba lo desizyon Air Seychelles pour pous plis ki 200 son travayer pour Mardi prosen. Diferan lotorite Seselwa ek reprezantan Thai Union in zwenn pour diskit lo meyer fason pour fer lapes ton pli soutenab. Nou al lo bann detay aprezan. Se Mardi prosen ki Lasanble Nasyonal pou kontinyen kestyonn Minis responsab pour Finans an relasyon avek sitiasyon kot bann propriyeter pick-up, lekipman e kamyon lwe pe demann bann loportinite travay dan proze pour lev nivo Danm La Gougue. Sa apre ki bann manm Lasanble ti propoze ki sesyon demann kestyon i arete bomaten akoz pa ti kler kwa vreman ki annan dan kontra ki gouvernman ti'n sinyen avek lakonpannyen Sinwa Sinohydro pour sa proze. Bann manm ti demande ki Sef Egzekitif PUC i fer zot ganny en kopi sa kontra e ki lezot minis ki enplike dan sa proze i osi vin reponn kestyon. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ki ti'n anmenn sa kestyon, ti dir ki annan serten konfizyon lo bann larepons ki zot pe gannyen an relasyon avek sa proze. Mon ti ava move ki nou poz lo sa kestyon pour nou ganny bann dokiman imedyatman pour nou kapab regard sa kontra. Akoz mon pa konnen si sa kontra in ganny prezante avek bann operater, mon pa konnen. E si sa kontra pa'n ganny prezante avek bann operater, e nou manm Lasanble, nou pa konnen ki annan dan sa kontra, nou pa pou kapab fer lazistis pour nou kapab konnen oli sa lalimyer lo tou sa bann keksoz. Si, parey Minis in dir, si se PUC ki'n anvoy tou dimoun promnen, in fer son zafer li menm, pour nou end up dan sa sitiasyon, akoz gouvernman pa kapab dan en pozisyon pour li donn en commitment, e pour Minis Onorab pour vin devan Lasanble pour donn en commitment, kan bann lezot koleg pe deny. Nou pa pou kapab kontinyen dan en fernwar, parski nou pa pe fer lazistis ni bann operater, ni nou Seselwa, ni nou responsabilite. Mon toutafe dakor ki, parey Msye Morin dir, a fer ganny kopi Lasanble sa kontra set apremidi. E kot i konsern reponn kestyon, mon krwar i annan bann lezot minis osi ki involve ek sa kontra, en? Alor nou ganny lezot minis osi vini, pa zis Minis Finans. I ava annan letan pour etidye kontra, nou a poz kestyon. E Dokter Larose i dir ki retar ki pe annan pour ganny en lagreman ant bann propriyeter pick-up, lekipman e kamyon lwe ek lakonpannyen Sinwa Sinohydro pe deza kout pei 23 milyon roupi. I dir pli negosyasyon i tarde, sa sonm pou ogmante e ki negosyasyon i ankor pe fer pour tonm lo en solisyon o pli vit posib. Gouvernman pe fer tou son mye posib. Nou'n antre an negosyasyon avek bann technical staff, avek managers sa kontrakter ki isi. Me pour en rezon ou en lot, sa bann dimoun pa ti kapab pran desizyon. Alor zot bezwen kontakte zot head office. Nou'n menm fer vini en dimoun pli senior dan zot konpanni. Zot in vin isi Sesel pour nou rantre an negosyasyon pour vwar ki nou kapab onor nou komitman ki nou'n fer avek bann operater pick-up, avek bann lekipman. Depi le 13 Fevriye ziska 13 Mars, ki travay in ganny arete, Sinohydro in soumet en claim pour 23 milyon roupi e nou ekspekte ki pou annan ankor claim. Msye Speaker, plis zour ki nou kontinyen negosye avek lasosyasyon san en solisyon, i vedir ki nou pou depans plis par zour adisyonnel. En dimoun bezwen peye, e natirelman se bezwen lepep Seselwa ki pou bezwen peye pour sa kontinyasyon ki nou pa kapab war en solisyon. Lasanble in demann Minis responsab pour Lavyasyon Sivil pour anmenn bann kontra ki annan pour fer avek Air Seychelles ek Etihad pour zot konpran pli byen akoz serten travayer Air Seychelles pe perdi zot plas travay. Minis Maurice Lousteau-Lalanne ti dan Lasanble apremidi kot in fer en deklarasyon lo plan ki Air Seychelles pour zisteman fer arete travayer. Me selman deba apre sa pa'n kontinyen akoz sa zafer kontra. Malgre ki Minis responsab pour Lavyasyon, Maurice Lousteau-Lalanne, in fer resorti ki i annan en pwen dan sa lagreman ki defann devwal lenformasyon, bann manm Lasanble Nasyonal ti inanim lo zot desizyon pour zot kapab ganny en kopi sa kontra ant Air Seychelles ek Etihad pour etidye li de pre. Zot in dir ki anba Konstitisyon zot annan drwa e lotorite pour vwar en kopi sa bann lagreman. E mon koz lo lapar mazorite dan Lasanble, nou krwar ki avan ki nou kapab menm koz lo sa ki Minis in prezante, nou anvi ganny sa bann dokiman. Mon osi siport ki nou vwar kopi kontra pour nou kapab dissect li pli byen. Nou pe fer en pledwari avek zot. Hold off. Les nou konman reprezantan lepep, konman reprezantan sa bann dimoun ki pe text nou, ki pe email nou, ki pe koz ek nou, ganny en sans pour regard sa size, pour vwar si sa bann konsern ki sa bann dimoun osi pe anmennen. Akoz i pa en dimoun la. I pa de dimoun, ni trwa dimoun. I 202 dimoun. Apard bann dokiman, bann manm Lasanble Nasyonal in osi demann Msye Lousteau-Lalanne plizyer lenformasyon parey kantite travayer Seselwa ek etranze ki pou ganny fer aret travay, kriter ki zot pe servi pour swazir lekel travayer ki pou perdi son travay, e ki Minis responsab pour Lanplwa i osi vin dan Lasanble semenn prosen. Avan sa, pli boner dan son deklarasyon, Minis Lousteau-Lalanne ti anonse ki parmi sa 893 travayer Air Seychelles, 202 pou bezwen ganny fer aret travay. Departman ki ekspekte perdi plis travayer i cabin crew, 113 zot an tou. Departman lavant, 31, 20 dan loperasyon bann vol, 8 dan departman finans, lo kote kargo pou annan 7 travayer, osi 7 travayer dan seksyon supply chain ek teknolozi lenformasyon, resours imen 6, sekretarya sef egzekitiv pou annan 5, e osi 5 dan servis teknik. I annan kat departman ki pa pou ganny afekte. Travayer ki pou ganny fer arete travay pou ganny peye 3 mwan zot saler, konpansasyon baze lo zot saler de baz, zot zour konze pou ganny ranbourse, osi rebate. Travayer ki'n travay 5 an e plis pou osi ganny konpansasyon pour zot tan servis. I regretab ki Air Seychelles i bezwen ariv lo sa plan, kot i bezwen redwir son aktivite komersyal e operasyonnel, ki pe afekte bokou plas travay. Me sa i pou ede sov nou national airline e remet li lo en semen pli solid. Ansanm avek son partner Etihad Airways, Air Seychelles pou konsantre lo redwir son kou loperasyon, fer sir ki i kouver son depans e fer profi, gard son tit konman leading airline in the Indian Ocean e amelyor son servis Creole Spirit. Osi dan son deklarasyon, Minis ti anonse ki Air Seychelles pou lwe sa de avyon Airbus A330 avek Fiji Airlines. Sa lakonpannyen aeryen pou gard selman de avyon Airbus A320 pou servi pou fer son bann larout rezyonal. E lo kote domestik, zot pou gard senk avyon Twin Otter e enn pou ganny vann. Enn fwa ki in fini son deklarasyon, ti lev tou en deba dan Lasanble kot toulede parti ti inanim. Mon krwar Minis in mal gid nou, Lasanble, akoz Lalwa Employment Act, seksyon 51, i dir, i oblize, i egzize ki pou dir i bezwen annan en aprouvasyon Minister Lanplwa pour okenn redundancy. Sa demars ki Air Seychelles pe antreprann, i pe swiv Lalwa. I pa pe kas Lalwa. Lakantite text, mesaz ki nou pe gannyen, i pa paret sa ki ou pe dir nou i leka. Nou, nou pe dir ki sa prosesis deza i pa bon. E mon'n ganny, pour lenformasyon, mon'n ganny sa avek en cabin manager ki'n anvoy mwan en mesaz, mon pa ti realiz sa, ki pou dir tanto 5 er, zot tou zot pou konnen, tou cabin crew pou konnen. Be ki negosyasyon ki ou pe fer avek li kan ou'n fini met li deor? Mon pe ranforsi en pwen ki'n ganny fer sorti pli boner, ki nou met tou sa process on hold. Speaker, nou pe dir personn pa ganny met deor la. Eski Mardi prosen sa zafer i a vin devan nou, nou ava diskite, nou a war the way forward, and then a konnen ki kalite desizyon. E finalman, Lasanble ti pran en vot pour deside si diskisyon pou kontinyen lo sa size dan sesyon Lasanble Nasyonal semenn prosenn. Msye Speaker, 26 manm ki'n vot an faver. Mersi. En mazorite ti vot an faver. Me bann manm Lasanble Nasyonal in demande ki zot ganny dokiman neseser avan sa dat. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik in dir ki ver Me, dimoun ava konnen ki kantite pri lo bann marsandiz in desann pour ede bes pri lavi dan pei. Dokter Larose in dir sa pandan ki i ti pe reponn kestyon irzan dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Commarmond. Msye de Commarmond ti pe demann Minis Larose kwa ki pe ganny fer pour ede fer desann pri lavi dan pei. Minis Larose ti osi koz lo fason ki deviz etranzer i antre dan sistenm banker Sesel. Minis Larose i dir ki antou i annan 14 komodite de baz ki STC in fer zot pri afordab pour konsomater. I dir ki i annan en lodit lo loperasyon STC ki pou ganny fer pour konnen kote kou loperasyon STC pou kapab ganny redwir pour permet li fer bese plis ankor kou son bann marsandiz. Redwir kou elektrisite e servi en sistenm solar panel si fodre, redwir kou gaspiyaz, pey staff lo en performance related pay scheme, fer en kalkilasyon kot sak konsomater a benefisye 400 ou 500 lo zot pri marsandiz tou le mwan. Parti Lepep i ganny peye avek STC 823 333 roupi par mwan pour kot building materials i ete. Sa i fer 9 879 996 roupi par an. E depi Septanm 2014 ki sa loperasyon laba ti komanse ziska Mars sa lannen, 42 mwan, total pou'n fer 34 579 986 roupi. 34 milyon, 42 mwan ziska prezan. Lot, Hypermarket, i pe pey Bois de Rose Investment, up to now, 29 mwan depi Oktob 2015 ziska Mars 2018, 42 675 327 roupi. Dabor, mon le demann Minis, ki bann opsyon ki i pe al met devan board e management pour tackle sa de, parski sa i de gro konponan dan kou loperasyon STC. Kot i konsern rental, se vre, Chairman i dir ek mwan i annan scope pour renegosye rental pour fer sir ki savings ki i fer i pas anler lo konsomater. E natirelman se lakle, se pour rezourd, redwir rather kou loperasyon STC. E pour fer sa, nou bezwen regard dan tou depans ki STC i fer e maximize area kot STC i fer son bann aktivite. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti osi demann Minis kan ki STC pou kapab prezant bann levidans konkret pri ki'n desann lo bann komodite. Si ou kapab donn ziska mwan Me, koumsa nou a fer sa bann progranm met an mars e nou a fer piblikasyon ki kantite pri in desann. Msye De Commarmond ti osi demande kwa ki pe ganny fer pour stabiliz pri deviz etranzer dan pei. Sa i en size ki pour Labank Santral. Se zot ki ansarz polisi moneter. Nou, Minister Finans, nou preokipe avek polisi fiskal pei. Depi ki sa sistenm moneter i an plas, in mars byen, i fodre nou fer atansyon ki nou pa deranz sa sistenm ki petet nou bezwen fer analiz profon pour nou apresye son konsekans ekonomik. Lakour Konstitisyonnel in ankor enn fwa ozordi ekout ka Durai Karunakaran. Karunakaran, en ziz Lakour Siprenm ki'n ganny sispann depi Oktob 2016, in anmenn Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel an kour an dizan ki son ka devan tribinal sa lotorite pa ti enn ki zis. Ozordi, avoka ki pe reprezant Karunakaran, Alexia Amesbury, in dir ki lapwentman bann manm ek ziz tribinal ki'n ekout ka Karunakaran pa'n ganny fer dan en fason ki an liny avek Konstitisyon. Madanm Amesbury in osi prezant bann ziz ki pe ekout sa ka, Ziz Gustave Dodin, Melchior Vidot ek Laura Pillay, avek levidans pour siport son largiman. Prosen dat ki Lakour Konstitisyonnel pou ekout sa ka i le 3 Avril. Diferan lotorite Sesel ek bann reprezantan Thai Union in zwenn ansanm pour trouv bann meyer fason pour fer lapes ton enn ki soutenab. Sa ti atraver en senpozyonm en zournen ki Société Seychelloise d'Investissement avek Thai Union Group in organize kot lotel Eden Bleu. Tenm sa senpozyonm ti Blue Economy for Sustainable Tuna. E envite distenge kot louvertir sa senpozyonm ti Prezidan Larepiblik Danny Faure. Lizin ki met ton dan bwat, IOT, i servi apepre 7000 tonn ton par mwan. I ganny son bann ton avek bann bato etranze ki annan lotorizasyon pour lapes ton dan Sesel e osi avek bann bato lokal ki lapes ton e avek ki IOT i annan lagreman. Parmi bann ton ki ganny lapes, i annan bann lezot pwason e lespes lanmer ki ganny atrape. Sa bann pwason ouswa lespes i ganny remet dan lanmer ouswa ganny servi pour fer bann lezot prodwi valer azoute. Pandan sa senpozyonm ki Société Seychelloise d'Investissement ek Thai Union Group in organize, ti annan diskisyon lo bann diferan fason pour fer lapes ton enn ki soutenab. Plizyer lotorite Sesel ki enplike dan lekonomi ble ti asiste sa senpozyonm ansanm avek bann reprezantan Thai Union. Sa senpozyonm in organize akoz nou remarke pour dir i annan kantite keksoz ki pe pase at the same time. Me selman i pa pe synchronize. Nou konnen gouvernman pe fer devlopman por, nou konnen pour dir zot pe fer devlopman Ile du Port, nou konnen zot annan en 5-year development plan, me selman nou pa konnen ki pe pase an detay, an full. So this is the reason ozordi ki nou'n anmenn tou sa bann stakeholders anba one roof pour nou konn bann detay ki pe pase, SPA, SFA, bann regilater, apre nou, bann envestiser dan pei. Next step se nou pou gete ki pe pase, si bann keksoz ki pe ganny prezante devan nou ozordi, nou realize petet i ganny modifikasyon devret ganny fer, plis lentere lendistri devret ganny met devan, nou pou osi propoze. So, lafen di zour, konklizyon se nou fer enn de trwa rekomandasyon avek gouvernman vizavi bann long term, akoz proze bezwen long term. Thai Union is here to stay. Pandan son ladres, Prezidan Danny Faure in dekrir lekonomi ble konman en nouvo frontyer pour lekonomi Sesel e ki bann lakonpannyen parey IOT i devret envestir dan plis nouvo teknolozi e resers pour tir maksimonm benefis dan nou lanmer. But here, you need capital, you need innovation, the new technology. But how do we get the new technology? So we need to work with universities. So I welcome you, IOT, to work with institutions in our country. With this partnership that we have created over many years, try and tap the next frontiers that will benefit the people of Seychelles. Lo son kote, Prezidan Thai Union Group, ki osi Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Msye Thiraphong Chansiri, ti met lanfaz lo lenportans lekonomi ble pour Thai Union e osi pour Sesel. The Seychelles is a major seafood processing hub, home to the second largest tuna canning factory in the world, the Indian Ocean Tuna Factory. It is also the most important tuna hub in the Western Indian Ocean, with almost 250,000 tons of Passe tuna transshipped and landed in 2014. We proudly contribute to making the Seychelles fishery sector more sustainable today and fully embrace the objectives of the blue economy for sustainable tuna. At Thai Union, we place sustainability at the heart of our business. As part of our sea change strategy, we aim to ensure that the seas are sustainable now and for future generations. Anpes annan eksplwatasyon bann diferan lespes pwason, ensi ki ton, ti pwen for diskour Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Madanm Pamela Charlette, kot in fer resorti ki bann bato pa raport ouswa donn lenformasyon apropriye. In this light, the Indian Ocean Tuna Commission, IOTC, is facing tremendous challenges of rebuilding the stock of the yellowfin tuna, which has been estimated to be overfished. In order for the Commission to take an informed decision with minimal uncertainty in the stock assessment, it is imperative that accurate data is reported and operators make correct catch declarations to the authority. Minis responsab pour Lanvironnman, Msye Didier Doglé, in dir ki Sesel pe promouvwar sa lapros lekonomi ble atraver lemonn akoz konman en pti leta zil, Sesel i anvi benefisye bokou plis atraver son resours maritim. We believe that through the blue economy, we can create economic growth and wealth for our people, enhance food security, sustainably manage marine resources, and adequately conserve key biodiversity. Apre seremoni louvertir, bann partisipan ti diskit lo mezir ek proze dan zot sekter respektif ki zot pe fer pour zisteman asire ki bann stok ton i ganny byen zere. Bann pwen ki'n ganny fer resorti dan sa sinpozyonm pou ganny servi pour fer bann polisi ki ava ede fer lapes ton dan Sesel e lezot kalite pwason enn ki soutenab. Premye rankont bann dirizan pour sa lannen in fer State House yer apremidi, kot priyorite lezislatif pour 2018 ti ganny diskite e revwar. Bann dirizan ti osi diskit lezot size ki dan lentere nasyonal, osi byen ki revi Konstitisyon. Vis Prezidan Vincent Meriton, Speaker Lasanble Nasyonal Nicolas Prea, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal Charles de Comarmond, Attorney Zeneral Frank Ali e Sekreter Deta pour bann zafer Cabinet Mohamed Afif ti prezan kot sa rankont. Larenn Elizabeth II in rekonnet Msye Terence Vale pour son travay volonter avek bann klib Wildlife Sesel. E pour sa, in ganny nonmen konman Commonwealth Point of Light. Msye Vale i chairman bann klib Wildlife Sesel e i souvan fer kozri e aktivite avek zanfan lekol pour sansibiliz zot lo bann size lanvironnman. Se O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Rochler, ki ti prezant Msye Vale avek sa sertifika ki Larenn in sinyen. Larenn in remersye bann volonter dan sa 53 pei Commonwealth pour diferans ki zot pe fer dan zot kominote e ayer. Larenn Elizabeth pe fer sa avan rankont bann dirizan Commonwealth mwan prosen Lonn. De lekol in kontribye larzan pour Nathan Laporte kapab swiv son tretman medikal lot mwan. Sa i lekol Anse aux Pins Primer e Mont Fleuri Segonder ki'n donn Nathan 7800 roupi. Sa donasyon ti fer kot lekol Anse aux Pins pandan en rasanbleman spesyal. Senyer, nou priye ki ou met ou lanmen gerizon lo li e ou redonn li son lasante. Sete en manm volonter pour lorganizasyon Samaritan's Purse, Lynn Marie, ki ti pe diriz lapriyer dan sa lasanbleman. Ou ava fer mirak dan lavi Nathan. Sa lasanble in fer spesyalman pour bann zanfan sa lekol kapab rankontre Nathan Laporte e donn li en kontribisyon pour li kapab kontinyen son tretman. Nathan i en pti garson ki pe viv avek cystic fibrosis, en kondisyon erediter ki afekte poumon, ki fer i ganny difikilte pour respire. Ziska aprezan, i napa gerizon. Sete Tanya ki ti donn Nathan 4200 roupi. Kontribisyon ki sorti kot zanfan sa lekol Anse aux Pins. Apard kontribisyon larzan, sa bann zanfan ti osi donn Nathan plizyer kart swe pour swete ki son lasante i retabli byen vit, ki zot ti'n ekri zot menm. Manmzel Florida René i ansenyan larelizyon ek PSE pour sa lekol. As a teacher religion, letan nou konnen pour dir letan Karem, bann zanfan, nou demann zot pour fer ti sakrifis. Alor zot menm zot bann zanfan, zot in fer ti sakrifis kot tanzantan zot in donn ti larzan, zot in met dan bwat. E se bann zanfan zot menm zot ki ti rod non a zanfan pour zot fer sa donasyon larzan. Petra Volcere ek Joshua Constance, zot head girl ek head boy sorti kot lekol Mont Fleuri Segonder. Zot, zot ti donn Nathan 3600 roupi sorti kot tou zanfan lekol Mont Fleuri Segonder. Pour li avanse osi, donn li en sans avek lavi. Manman Nathan, Diana Bouchereau, i dir ki i vreman touse ek aksyon ki sa bann lekol pe fer pour ed son zanfan. In vreman tousan, akoz nou pa ti ekspekte. I pa zis lekol Anse Aux Pins ki pe fer, me i annan lezot lekol osi, me selman Anse Aux Pins in sa premye lekol ki'n fer sa akt, nou kapab dir. E konmsi sa pour sorti kot bann zanfan ki si Nathan osi ti al lekol, ti pou annan zanfan ki ti malad, li osi kekfwa i ti pou parmi dan enn sa bann zanfan ki ti pou pe donate towards sa zanfan ki malad. Pandan sa bann semenn ki vini, Manmzel Bouchereau pou okipe avek preparasyon pour Nathan kit pei pour al son tretman. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.